Widzieliście pora tydni temu nazad mnie z tym instrumentem. To je jakby padała taka wydrążona tuba, kero wyżarły driny termity, czyli takie masne mrówki, które jedzą drzewo, a właściwie drewno. Jest to instrument aborygeński o nazwie didgeridoo. Pisze się didgeridoo, ale w polskim tłumaczeniu nie wiem, czy mogę wam padać, co to znaczy. Niektóre padają, że to jest grający penis. Ja wam powiem, co jest na rzeczy. Zresztą jakbyście byli Kasik w górach, nie jedno u nas we Polsce, ale też Kasik w Niemcach, to będziecie widzieli takie masne trumpety, one te hopy też będą w to dmuchać, hopy, a nie baby, bo to jest instrument wyraźnie męski. I oto mu pora roków i on na tym nie poradza grać. W czasie ku temu siednąć, co by się rozciągła przepona i bokiem w to pierdzieć po prostu ustami, ale jak się richtig uda, bo te powietrze się wtedy tak kołuje pomiędzy tą całą tubą a nosem i tą przeponą, to dało richtig piękny dźwięk. Ja sobie dwie baby, co w sieci udostępniły swoje takie muzyczne popisy, kiedy one na tym didgeridoo grały i powiem wam, że hop gro lepiej, richtig, hop gro lepiej. I jak się dobrze wsłuchacie w niektóre takie aranżacje muzyczne, to zauważycie, że Kasik tam w tle idzie takie brzękanie, takie buczynie. To jest właśnie to. I dźwięk didgeridoo uwielbiam i pora tydni temu nazad nawet żelwą wkleiła na mój profil takiego linka, kaj ta muzyka idzie. A teraz, co to są te mustry? Aborygeny to są ponoć i starsze kultury na kuli ziemskiej. One padają, że one się komuś przyśniły, że dzielą te swoje życie na okres ze snu i po śnie, a wandrują po całkiem takim jałowym terenie za pomocą tak zwanego szlaku pieśni. Ja się myślę, że one się coś śpiewają i przez ten czas śpiewają i przez ten czas liczą kroki i wiedzą, kaj należy zakręcić, kaj iść, w którą stronę, nie jest aborygen. I te mustry sam, to są wszystko mustry, które im się wyśniły. I one przez to się poradzą takie coś tam w buszu, że to się złomie noga, to one się zbierają do kupy i też tak brzęczą, tam coś tam godają i za pora godzin temu komuś się ta noga wzrośnie. No strasznie, że jest zafascynowano tym instrumentem, ale jakże mojej koleżance Soni pokazała zdjęcia, jak ten aborygen podmuchał i on sam miał takie pucki, to Sonia się to tak pooglądała i padł, ty nie dmuchaj w ten didgeridoo, bo też będziesz taką paplato i już nie będziesz taką gryfną. Także zachęcam was do poszukania tej muzyki, a może się w niej też zakochacie, tak jak ja.